No nii. Tere õhtust kõikidele kallitele kuulajatele. Me alustame siis taaskordse veebinariga. Loodan, et mind on kenasti kuulda ja näha. Võite öelda, kui on. Aga vaatan, kas keegi vastab. On, Rein kirjutas, on super. Vaatan, et meil on siin jälle paras jagu, on uusi nimesid, on juba käinud nimesid, et ma siiski seekord veel räägin teile jaanuarikuu seiklusest, iseenda isiklikust seiklusest, et tuua teieni natuke rohkem siukest päevakohast, mis siis toimumas on parasjagu. Aga võibolla lühidalt räägimegi siis, mida me täna üldse kuulema hakkame, et siis Skyway tehnoloogia on siis teise tasandi eelpingestatud trossrööbas tehnoloogia. See on siis põhimõtteliselt maapinnas kõrgemale tõstetud tehnoloogia. See on nagu pildikult öeldes nagu trammi tee, mis on õhus. Kuni 100 meetrit õhus lausa saame olla. Ja ei pea olema ainult rööpakujuline, vaid olla ka üks niidikujuline rels. Ehk siis ongi piirels ja monorels olemas meil. Ja erinevad mudelid. Et palju on erinevaid mudeleid, mis on juba sertifeeritud samuti. Ja ütleme, et siis mina isiklikult nüüd olen siis olnud kursis juba ligi 5 aastat Skyway tehnoloogiaga. Olen saanud käia nii Valgevenes kui ka Araabia Ühendemiraatides. Mõlemas nendes riikides on meil olnud demonstratsiooni ja sertifitseerimiskeskused. Alustasime Valgevenest 2015 aastal. Siis sai nii-öelda valmis plaan, konkreetsed etapid, et meil on siis 15 etappi kokku ja esimene etapp tähendaski seda, et tulevad esimesed tugitalad, on nii-öelda maa olemas, on tugitalad. Järgmine etapp oli juba siis relsid, järgmised etapid tulid mudelid, sertifitseerimised, et kõik need on plaanipohaselt läinud ja me hakkame siis jõudma 15. etappi. Samuti on seotud sellega siis ka investeerimised, see tähendab seda, et täna veel on võimalik kõikidel soovijatel hakata investoriteks, siis üks laenu lepingu alusel me anname siis ettevõttele piltikult öeldes laenu, aga saame tagatiseks siis väärtuse ema ettevõtte tehnoloogia aktsiaid, mis tähendab, et üks kõik kuhu maailmas ühel hetkel meie nimelda tehnoloogia paigaldatakse ja see hakkab teenima ka tulu. Täna on ju meil hetkel ainult väljaminekud, aga kui ta ühel hetkel nii-öelda kommertsprojektina saab paigaldatud ja hakkab teenima tulu, siis 20% sellest tulust jaotata kõikide investorite, kõikide aktsionäride vahel, siis proportsionaalselt vastavalt siis aktsia osakute järgi. Ehk siis täna veel on võimalik, sest et me oleme hetkel meil 14. etapis, nüüd pikendati natukene 10. mail, siis lähme üle 15. etappi. Ja see järel 15. etapis on meil 3 alaetappi veel, ehk siis 15 etapp 1, 2, 3 ja kui need kõik läbi saavad, siis teoreetiliselt on nüüd või noh, ka praktiliselt saab see võimalus investeerida sellesse tehnoloogiasse endasse, kogu sellesse suurde kompotin ja saab siis läbi. Teeks mõeldaks ikka välja järel tooteid, võibolla eraldi aadressprojektid või on näiteks hummusprojekt olemas, on isesõi helikopter, mis on võimeline transportima erinevaid materjale tuhandete kilogrammide raskustega, et on erinevaid tehnoloogiaid veel kõrvale, muidugi kõik patenteeritud, kaasa arvatud või eelkõige, ka siis Skyway enda tehnoloogia. Ehk siis tulevik saab olema väga põnev, loomulikult kõik võtab veel aega ja täna ma siis teile näitangi nii-öelda, mis jaanuaris, mida ma nägin reaalselt, siis Araabia Ühendemiraatides käies, et rentisin sealt endale auto ja sõitsin siis Sharja, on suuke emiraat seal, Ühendemiraadi koosnevad paljudest emiraatidest, aga Dubai lähi siis 30 minuti kaugusel umbes, on siis Sharja emiraat ja Sharja emiraatis on selline keskus nagu innovatsioonikeskus, seal innovatsioonikeskuse alal, mis on siis ka koostöös Ameerika Sharja ülikooliga, et siuke tehnoloogia või siuke tehnoloogia park, siis ongi tegelikult Sharja tehnoloogia innovatsiooni park on selle täis nimetus.
Vaat, et sellel alal on siis palju maad Skyvale eraldatud ning no, esimene trass sai juba tegelikult üle aasta valmis, mis on ka sertifitseeritud. Ta on nüüd 400 meetrine, aga nüüd lähiajal, ütleme, iljuti sai valmis siis teine trass ja lähiajal saab valmis ka kolmas trass ja need teine ja kolmas trass nüüd meil 2,4 kilomeetri pikkused. Et väga-väga ägedad. Et sellest kõigest ma ka siis räägin teile nüüd lähemalt. Nii, aga vaatamegi siis. Siin on nüüd siis esimene slaid. Paremal pool ongi siis Starcha innovatsiooni keskuses peahoone, mis ei ole nüüd küll Skyway nii-öelda valduses, vaid seal toimub palju erinevaid arendustöid. Siis vasakul pool pildilt küll väljas jääb siis Ameerika Starcha ülikooli, sõike suur toorium kompleks. Ja nende siis vahel, siin üleval otsas ongi siis sõike ring tee ja siit ring tee, me hakkame liikuma samas suunas, kus siis autod sõidavad. Hakkamegi siis minema. Nii, võt, siin on nüüd hästi näha paremal seda innovatsioonikeskuse enda, sõike suurt kompleksi. Ja vasakul pool siin teise ja kolmanda palmipu vahel on juba esimene sõike jaamake, mis on värskelt valminud ja on näha, aga vasakul pool veel sellest on näha siis tugitalasid, millel nüüd trassi küll külles veel. Aga selle me kohe jõuame. Nii, nüüd hakkame vaikselt jõudma. Ja siin slaidil ongi nüüd näha eespool, siis vasakul pool on siis kauba ja reisijate veoterminal ja paremal pool on siis konteinerite veoterminal. Ehk siis kaks eraldi trassi tulevad ja nende põhimõtted on ka erinevad. Ühele tulevad siis kuni 50 tonni raskust siis vastuvõtvad nii-öelda mudelid. Ja konteineri veole siis 50+ 1000 kilogrammi siis raskust vastuvõtvad nii-öelda rada tuleb siis sinna trassis. Ja siit tulenevalt on ka nii-öelda tugitalade vahed erinevate kaugustel. See tähendab seda, et kui me vaatame nüüd seda sama, siis siin ees kargo ja pääserterminal, ehk siis kaubaveo reisijate veo terminalil ongi siis juba ka trass ise üles tõstetud. Tugitalad on juba pikemalt aega paigas, nüüd on kas kenasti üles tõstetud. Ja kui me nüüd taha poole vaatame, siis me näeme, et tugitalad on paigas, aga trassi veel üles tõstetud ei ole. Et siin järgmisel pildil on ka näha kenasti ja pikkupidi. Et siin me oleme üpris trassi lõpus juba viimased kuskil 500 meetrit on jäänud. 2 kilomeetrit on selja taga, cirka 2 kilomeetrit. Ja võt, siin on nüüd näha, kuidas siis paremal pool taga taustal on siis konteinerid ja tugitalad, mis on olulised lähemal üksteisele, kui on näiteks siis reite ja kaubaveo terminal, mis on siis vasakul pool. Ja niimoodi on ka tulevikus, et mida raskemad on rajad, mida rohkem raskust nad peavad üle hoidma, sest tihemini peavad olema siis tugitalad omavahelutatud. No loomulikult sõltub ka kõrgusest, ehk siis kui me viime näiteks piltikult öelda siis 100 meetri peale trassi, et siis tugitalad võivad olla mitlameetri kaugusel üksteisest. Et see on ka üks eelis Skyway puhul, et ta näeb juba sõike nagu elegantne, ta on väga sõike õhukene välja, aga ta on selle hästi tugev, et ta toimib nagu sild, et see just see eelpingestatud trossi osa. Vot, selline siis oli see. Ja vaatame nüüd animatsioone küll, aga kuidas hakkab siis välja nägema konteinerite veotepo Sarchas. Ehk siis siin on üks slaid, see on nüüd see, mille tugitajad ei paigaldatud, lihtsalt on veel trassi, et see trass ka sellel aastal saab valmis ka see, nii-öelda konkreetne rada. Aga võt, siin on siis näha ja saab olema väga eriline konteinerite veo transportis just antud meie tehnoloogia puhul. No, kui me, eriti kui me võrdleme neid tänapäevaste alternatiividega, no mis meil selleks on? Meil on rongid, laevad ja veoautod. Ja kuskil keskmised kiirused jäävad neil 10-30 kilometrini tunnis. No, veoautod peavad tegema erinevaid kohustuslikke peatuseid, nii-öelda puhkutused juhtidele. Teiseks nad kõik, no okei, laevadel on ka oma ette liiklus, aga laevad lihtsalt on aeglasemad. Küll aga näiteks, kui võtame rongid või autod, siis nende puhul peame arvestama ka siis liiklusega, tavapärase liiklusega, sest nad asuvad esimesel tasandil. Ja paratamatult teatud kohtades nende teed lõid, no eriti just veoautode puhul. Et sealt tulenevalt on kiirused küllaltki madalad. Aga nüüd, kui Skyway'd vaadata, siis Skyway puhul
Skype'il on siis olukord selline, kus vaatan, kas Skype puhul on siis olukord selline, kus me saame esiteks kasutada kahte raja poolt, ehk siis on topelt efektiivsus, rongi puhul on üks rööpapaar, üks kontner piltlikult öeldes, siis meie puhul on siis üks rööpapaar, aga kaks konteinerit, ehk siis nii pealpiti nagu praegu slaidil kui ka rippuvas variantis. Teine siis temaatik on see, et kiirused on üle 100 km tunnis, see on kuskil 120-150 km tunnis, neid pidevalt arendatakse. Kolmandaks maha ja pealtimis ajad jäävad alla minuti. Et need on väga märkimisväärsed kõik ja sellepärast öeldakse, et see saab olema üks revolutsiooniline tehnoloogia. Vot nii, vaatame siis edasi. Nüüd värsked uudised. Veel Saartsiast on see, et neljas katserada on nüüd tänaseks siis täielikus valmiduses ja minu teada on jõudnud kohale ka mudel, mida hakatakse seal katsetama. Et selle eraldi sõidu mudel, mis on spetsiaalselt loodud selle raja jaoks, see toodi siis Valgest. Täna meil on meil kogu tootmine asub Valgemenes. Lihtsalt kui erinevad sanktsioonid on, nagu te teate, siis selleks, et ta jõuaks Araab Ühendemiraatilisse, peab tegema hästi pikalt. Aga kohal ta tänaseks on ja peatselt me peaksime nägema ka videosid, pilte, nii-öelda katsetustest antud trassil. Igal juhul soovitan teil pidevalt või noh, vähemalt korragi nädalas külastada siis isiklikke veebikabinete, hoida pilk peal värsketel uudistel, mis toimumas on ja selle läbi te saate siis ka ise nii-öelda olla infoga kogu aeg kursis. Loomulikult veel veebikabinetidest leiate iga dokumente, auditeid, investeerimisplaane, üldse kuidas on võimalik investeerida ja nii edasi, et igal juhul see on väga, väga hea tööriist ja kui te ei tea, siis enne, kes teile jagas nüüd informatsiooni Skype kohta või kes on teid kutsunud näiteks siia webinari kuulama, et uurige, et ta kindlasti aitab teid siis veebikabineti pääsemiseks ja seal vajalike toimingute tegemiseks. No nii, veel üks vägev uudis. Araab Ühendemiraatid, nagu me teame, koosneb siis paljudest erinevatest emiraatidest, siis selline emiraat nagu Ras Al Khaimah, siis selle valitseja käis hiljuti ka külastamas transporditehnoloogiat ja näetegi, tema asub siis paremal pool taga ja vasakul pool taga on siis doktor Anatoli Junitski. Et Junitski on siis tõesti meie nii-öelda loogia autor, peakonstruktor. Et see on kõik tema mõtetest saanud alguse ja juba enam kui 40 aastat tagasi oli see, kui ta umbesed visandit tegi paperile ja sai aru, et tänapäeva ühiskond areneb nii kiiresti, et meil on vaja ühel hetkel teisele tasandile liikuda efektiivset transporti viisi kasutades ja selle nimel, et see on põhimõtteliselt tema elutöö, mida mina teile siin täna tutvustan. Ja see, et konkreetne uudis on järjekordne näide lihtsalt sellest, kui palju tuntakse huvi, kui kõrgel tasandilt tuntakse huvi ja see on ainult üks väga paljudest näidet, et viimaste aastate jooksul on väga-väga paljud erinevate riikide, valitsuste esindajad, ärimehed, linnapead ja need käinud ja külastanud siis nii Valgevene demonstratsioonikeskus kui ka Araabia Ühendemiraatides Saarsias asuvat innovatsioonikeskust. Ja veel, kui me juba peatume siin Araabia poole peale, et siis hea uudis on ka see, et loodetavasti sellel aastal on võimalik ka kõikidel investoritel, kes soovivad astada siis Saarsi innovatsioonikeskust Ecofest raames. Nagu me teame, siis Ecofest toimus viimati 2019 aastal, ütleme, kus sai füüsiliselt kohal minna. Ja näha ise, et seal ma käisin ise 2019 aastal ja sain sõita erinevate mudelitega, näha seda kõike, tegin videosid, väga vingali. Kui vähegi peaks see võimalus tulema, siis soovitan kindlasti kõikidel olla kohal. No nii, nüüd projekti üleminek 15. startupi. Sellest ma alguses kõnelesin, aga tõesti. 15 etappi meil kokku on, 15. etapp hakkab koosnema siis kolmest alaetapist. Aga ajaliselt see võib olla kuskil pool aastat kuni aasta aega, mis meil on veel nii-öelda sellest reservi. Loomulikult, mida aeg edasi läheb, siis seda vähem
osak me saame oma investeeringute vastu, ehk siis mõistlik on alati teha need otsused esimesel võimalusel, aga eelkõige tutvuge hoolsasti materjalidega, kuulake, sest et informatsiooni täna on tegelikult väga-väga palju ja kes vähegi otsusel on jõudnud, siis tasub projektist osa võtta. No nii, lähmegi siis teise osa juurde, tämme väiksel on su vett ja kohe liigume edasi. Kutsumegi siis nüüd teid uude ajastusse. Tänapäevased tehnoloogiliselt on kõik pärit juba 19. sajand või enne sedagi. Skype on täiesti uudne tehnoloogia, et sellist pole varem kunagi olnud. Nii efektiivsed, nii solised ja nii palju erinevaid väljakutseid lahendav tehnoloogia. Selles suhtes on vägev olla ühes paadis ja olla osanik nii-öelda selles projektis. Aga jah, et eeliseid on meil mitmeid, et siin on ka saame näha seda topelt relsi poolsuste kasutamise varianti, just siis ütleme inimeste veo puhul transportimisel, et nii pealpool näiteks Express liin, mis üks trass näiteks, mis on 500 km pikk, Express liin teeb näiteks iga 100 km peal ühe peatuse ja allpool on siis selline näiteks bus või unikaar, mis teeb siis iga ütleme 10 või 5 km tagant peatusi. Siis alati on võimalik teatud kohtade selle ümber istuda, aga vastavalt see saab sätida, et hästi paindlik on tehnoloogia. Nii, aga minnes nüüd natuke ajaloost tagasi, siis kuskil 100 aastat tagasi antud visioon soodud low-endile, mis peaks siis kirjeldama tänapäevast ühiskonda, ehk siis elu 100 aasta pärast. Tegelikult ega me kaugel ei olegi sellest, aga minu mõte alati antud slaidi tutvustades inimestel on see, et kui me mõtleme tänapäeva ühiskonna peale, eriti suurlinnad, Rooma, Pariis, Ameerika, Moskva näiteks, kes meil siin on veel, Jaapan, Tokio. Et kui me mõtleme nende linnade peale, siis seal on olemas absoluutselt selles suhtes suurepärane esimese tasand infrastruktuur, siis meil on kaetud kõik võimalikud transpordivahendid, on trammid, on trollid, kas või Tallinn võtta, on trammid või trollid, bussid, rongid, autod, tänapäevased kõik tõukerattad, erinevad rulad, ise sõitvad elektrilised kõik võimalikud masinad, ise sõitvad bussid juba näiteks, nagu ka Tartus siin ja Tallinnas on katsetatud. Siis on ka maa-alune transport olemas. Eks me oleme just kattunud nagu ära esimese tasandid, mis transporti või võimalused ka maapinna all olevad lahendused on kasutusel. Kuid sellegi poolest inimeste arv kasvab, kolitakse tööle, mis iganes sotsiaalelu elama rohkem linnadesse, igal juhul elu sinna suunab ja tekivad uued väljakutsed. Lihtsalt väga keeruline eriti kesklinnades on neid vanu maju maha lammutada, et näiteks laiendada teid. Maal meil on juba transportid, seal meil ei ole võimalik enam. Ehk siis järgmine loog on tegelikult ongi liikuda teisele tasandile. Ja seda on siis inimkond ka mingil määral teinud juba. Näiteks tavast rongide ja akveduktide peale näiteks saamise näol, nii-öelda akveduktide peale. Või siis paremal pool näiteks monoreil. Lihtsalt hästi palju agasid on ja näiteks monoreil on üks võib-olla ka populaarsema seast. Teda on erinevatesse linnadesse nii Aasia poole, aga Ameerikasse on teda paigaldatud, aga jällegi ja Araabiasse ka, aga mitte ülemäära palju. Need on üldiselt lühikesed ja ei ole näha sellist võrgustikku, et saaks mugavalt ühes kohas teise kohe liigelda, ikka peab bussi pealt ümber istuma või kasutama erinevad lahendusi, kombineerima. Aga siin on ka mitmed põhjused. Esiteks juba vaadates, kui massiivned on, tugitalad asetsevad hästi lähestikku, need on väga suured, siis ma ise teeb hästi palju müra. Ta on küllalt ka aeglane. Mul on ka siin üks võrdlus välja toodud. Ta on kuskil 70 km tunnis, siis liigub võrreldes näiteks Skyvul, kus on siis lausa 150 km tunni kiirus. Võimalik siis saavutada just linna sees. Aga kui me räägime Skyve puhul linnade vahelisest transport, sadadest kilometritest, siis tegelikult on sisetingimustel juba kuni 500 km tunnis saavutatud meie ülikiire transportiga, aga välistes tingimustes on trassi, mis ei ole mitte 2,5 km, nagu meil täna kõige pikem testtrass on, vaid on vaja enam kui 20 km trassi, et saaksime kiirendada säilikiirust ja seejärel siis langetada.
need on nüüd olulised nüansid. Aga trassi enda pikkused võivad olla täiesti piiramatud ja see on ka üks mõte, mis doktor Anulinitskil on, et luua selline transnet võrgustik, ehk siis sadu tuhandeid kilomeetrid olevad trassid kõik oma vahel ühendada teise tasandi siis transport, niimoodi, et me saaksime ka riikide siseselt, riikide vaheliselt liigelda, tekiks üks nagu võrgustik. See minu oluline aspekt on, et meie kõik mudelid on ise liikuvad, see tähendab, et meil ei ole juhti pardal, pole nagu bussis või trammis, pole ma trammijuht, bussijuht, et meie pool ei ole seda. Loomulikult on kontrolljaamad, kus siis vaadeldakse ja eelkõige on siis tark süsteem, automaatne siis tark intelligent süsteem, ehk siis digitaalsed lahendused, tehnoloogia, mis siis skanneerib pidevalt ja vaatab siis ümbruskonda, et kõik toimiks nii nagu peab. Ja kuna meil on oma rada, mida ei kasuta mitte ükski teine transporti liik, et siis see annab ka selle võimalikuse. Siis järgmine on siis tema Intel, tähendab siis seda, et kui kiiresti on võimalik ühel mudelil nii-öelda jaamast väljuda, ütleme üks mudel läheb ees ära Unibus väljus jaamast, kui kiiresti on suuteline järgmine Unibus jaamast väljuma. Ja see on 20-50 sekundit. Selle maksimum, võitame miinimum, saaks olla lausa 3 sekundit tehnoloogiliselt. Küll aga me peame lihtsalt arvestama inimeste pealetulekuga, maaminekuga, erinevate teiste aspektidega, et siit tulenevalt siis 20-50 sekundit jääb see ajavahemik. Küll aga see annab meil maaluse tõsta reisijate arvu, see tähendab, et kui on tipp tund, siis on rajal hästi palju erinevaid näiteks Unibusse või Unica, mis teenindavad iga 20 sekundi tagant uusi inimesi. See annab võimaluse reisijaid oluliselt suuremas koguses viia siis ühest kohast teise ühe ühikus. Nüüd kui tipptund läbi saab, siis igal suuremal rajal või trassil on siis oma sellised hoolduspunktid ja võt seal hoolduspunktides tulevad siis need üleliigsed nii-öelda, mida parasjagu ei ole vaja kasutada. Jällegi analüüsitakse inimeste läbi voolu jaamades oleku nii-öelda optimeerida seda. Ehk siis kui meil oli enne 100 mudelit trassi peal, siis nüüd tuleb 70 mudelit ära, tipptund on läbi, öösel tuleb veel 10 lisaks ära. Ja need kõik on siis ühes konkreetses jaamas, kas siis laevad, sest et meil toimub ju kõik, kogu liikumine toimub siis elektrijõul. Meil on oma akud, oma ratasmootorid. Ja siis põhimõtteliselt me saame kas laadida või on hoolduses näiteks mudelid, et ja erinevad variandid. Ja nii-öelda inimeste või liiklusvoolu läbivõime on isegi suurem kui mitte ainult monoreilil, vaid ka metroodel. Nii, see on Wuppertal, asub siis Saksamaal veel üks võimalike lahendusi. Jällegi pole populaarne asuk käinud siis minu teada Berliinis. Siis on Hiinas selline tehnoloogilises mõttes tramm, lihtsalt tagurpidi rippuval kujul. Jällegi väga populaarne ei ole. No võtta, see on siis võibolla üks, ütleme siin paremal üleval, on võibolla üks populaarsemaid, nii-öelda, mida tänapäeval ka päris mitmetes kohtades on usinad paigaldatud. Üks Veitsi firma teeb seda. Aga põhimõte on tal nii nagu on suusa kuurortides, kes on käinud, kindlasti enamus on käinud eestlastest või vähemalt näinud, et sealsed nii-öelda kondlid, siis ka siin võib me kutsuda neid kondliks, ta on kõigis raudtee nimega, muidu see tehnoloog ise, cable car inglise keeles, võim see kondli siis liikumine toimub seal. Küll aga iga trassi siis ühes otsas on sõike suur mootor, ümargune, nagu ka siin pildil paremal on näha oranssi värvi, siis see mootor käib ringi ja tõmbab seda kõit nii-öelda pidet endaga kaasa. Ehk siis mitte need kondlid ei liigu nüüd trassi peal, vaid trass ise liigub ja kondlid püsivad kogu aeg ühes kohas paigal. Kui nüüd aga midagi peaks juhtuma, näiteks selle sama tõriga, siis seisab kogu trass. Ja noh, teine aspekt muidugi on see, et nad on hästi aeglased, seal 15 km tunnis kuskil võimalik kuni 20 umbes, aga noh, peamine aspekt on ikkagi see, et see on turismi atraktsioon. Sellega me tegelikult lihtsalt toome võibolla täiendavalt liiklust linna või piirkonda inimeste ja turistide näol ja mingil määral teeme selleks ägedamaks olemise. Aga teises küljest ega me suuri väljakutsed selle tehnoloogiaga lahendada ei suuda.
No nii, ja nüüd vaatamegi siis viimase punktina, et miks Skyway on siis see tehnoloogia, mida täna me ikkagi siin nii-öelda julgelt inimestele räägime. Ja veelgi olulisem tehnoloogia, miks, mille osas on nii suur huvi üle kogu maailma väga kõrgel tasandil ja miks tal on juba mitu demonstratsiooni keskust, palju, palju tööd selja taga ja väga palju tööd lompel ees. Aga esimene punkt on see, et siis on innovaatiline. No see on kõlanud juba läbi absoluutselt peab igas minu nii-öelda lausest täna Skyweist rääkinud. Ja ta on innovaatiline just selle puhul, et ta on teisel tasandil. See teeb ka ta turvaliseks, sest meil ei ole kokkupõrke ohu võimalus. Eks esimese tasandi autode või veoautode või jalakäijatega. Et üle 90% turvalisem tehnoloogia võrreldes esimese tasandi liiklustega. Liikluvate siis vahenditega. Teiseks me saame kasutada mõlemat pinda, nii pealset, reilsipealset, reilsialust. Me saame kombineerida erinevaid mudeleid sama reil peal. Me töötame täielikult elektrijõul, siis me oleme igapidi innovaatiline, et ühtegi nii-öelda CO2 emissiooni õhku ei paisata. Kolmandaks või neljandaks me saame integreerida päikesepaneelid, tuulevoogeneraatorid nii masinate enda kui trassi külge, et toota siis täiendavat energiat. Ja loomulikult kogu see, et me väga hästi lõikab tuult, kõik on disainitud sellised, et oleks tuule takistused madalad, energia siitkohast madalam, tark süsteem, meil ei ole juhti, kõik on kaugelt juhitav, ise toimiv nii-öelda. Selles suhtes on väga kaasaegsust on selles juba sees. No võt, ja siin ongi nüüd siis see pilt 2019 aasta Ecofestist. Kus siis käisime Eesti kollektiiviga nii-öelda samuti koha peal ja tõest oli vinge. Et kui vähegi nüüd on võimalik kas sellel või tulevasel aastal ja öeldakse, et nii toimub uues Ecofest, no sõnas öelda toimub küll Araabia Ühendemiraatides, siis igal juhul soovitame võtta selle aja, leida need vahendid ja tulla samuti kohale, et tutvuda selle kõigega. See on äge. Nii, aga mis nii-öelda reilsid enda sees või sisu on, ongi siis need engestatud trossrõõbaste sellised vihud, mis siis hoiavad rada üleval. Tugitaladega koostöös, siis see on täidetud sellise spetsiaalsedisega, et langetada mürataset. Ja kõigele lisaks on tegelikult võimalik viia sellised plastmass siis kõrid läbi, enne kui täidetakse see täidisega. Läbi relsi, ütleme siin allpool, nii nagu on ülevalpool need Elvingest rossirõbast kimbud, siis allpool saad ole sellised põhimõtteliselt on kutsutaksegi kõrideks, aga seal kaudu saab näiteks elektrikaablid ja kiire internetikaablid, kõik muu kommunikatsioon, valguskaabel ja nii edasi. Et näiteks Aafrikas, kus meil ei ole väga paljudes piirkonnas endiselt püsivad elektrit ja nii edasi, et siis olemalik ka sinna see viia. Lihtsalt üks sõike variant. Nii. Teine punkt on ja ma arvan, et me selle jõuamegi nüüd ära rääkida ja järgmisel korral me siis jätkame, meil on kokku 7 punkti, aga järgmisel korral me siis jätkame ülejäänud punktiga. Räägime alguses ikka samamoodi, vaatame, kas on uusi põnevaid uudiseid. Kui on uusi inimesi, näitan ka seda jaanuari uuesti nii-öelda trassi ennast ja siis jätkame kolmandast punktist ja lähme siis lõpuni välja. Võt, lihtsalt igaks juks info. Aga jah, ökoloogia puhul loomulikult CO2. Sellest me juba oleme rääkinud, et see on nüüd tegelikult minevik. Teiseks siis kõik, mis täna toimub, ongi siis massiivne tootmine. On suuresti igal juhil luba omaval inimesel on ka üldiselt oma auto. No paari tuhandest 1000 eurost, isegi 500 eurost leiab täitsa sõitvaid autosid. Tukene putitada ka ja saab ka ülevaatuselt läbi. Et selles suhtes see olukord, kui inimeste arv kasvab, eriti linnastumine toimub, siis toimub selline liiklus pidev vool ja see toob kaasa erinevaid siis ütleme liiklusummikuid ja nii edasi. Loomulikult sadamad, näiteks Hiina ehitab väga usinalt üle kogu maailma uusi sadamaid, need ju asuvad maapinnal, mereäärsetel aladel, mis võiksid olla nii-öelda mõned kohati parasi alad,
aga paraku on seal siis sadamad. Skyway puhul näiteks me saaksime 5-5 kilometri kaugusele Skyway trassi, seal on spetsiaalsed vormid. Ja nende platformide peal siis toimuks liiklus või nende kaudu. No ja siin on üks pilt siis Jaapanis olevast olest. Et Jaapanis on eraldi palgatud sellised inimesed, kes kutsutaksegi siis lükkajateks, inglise keeles pusherid, pushers. Et nende eesmärk on siis viimased inimesed rongidele ja metroode peale lükata, et nad ära mahuksid kõik maksimaalselt. Et noh, see on siis reaalne pilt siis maailmas olevast olukorrast. Saan aru, kui on palju inimesi ja iga 10 minuti tagant tuleb uus rong või uus nii-öelda metro, siis on võimalik, aga Skywayga jällegi saame olud muuta lihtsamaks seda elu seal ka ja inimeste jaoks mugavamaks. Tuuletakistus ma juba rääkisin, et meil on voolujoonelised nii-öelda disainitud siis mudelitel küll, aga ma ei rääkinud ekraani efektist. Ekraani efekt on siis see tuuletakistuse aspekt, mis näiteks auto puhul, kui me sõidame asfalt tee peal, siis tuul tuleb, läheb auto alla, ta põrkub seal siis või ei pääsegi sealt väga hõlpsasti läbi, sest et on kohe tee nii-öelda vastas. Küll aga Skyway puhul me teisel tasandil, meil on reelsid, reelsid alt saab kenasti tuul läbi minna. Et siit kohal ka veidi vähem kui 10 korda tegelikult on tuuletakistus väiksem kui auto puhul. Ka energiakulu loomulikult samamoodi oluliselt väiksem, et tuuletakistus on üks suur energia nii-öelda röövleid. Siis erinevate teestruktuurid ehitamine, jääme see rongiteede puhul, olgu see siis näiteks tasasel maal, nagu meid siin Eestis, me peame ikkagi võtma, tegema kogu tee puhtaks. Kõik metsad, autod, metsad, majad, kõiges peab põhimõtteliselt minema läbi. Seele me peame kaevama siis ligi 7 meetrit sügavust, et see täita spetsiaalse täidisega. Niimoodi tekivadki siis kaevandused erinevates kohtes trassi lähistel. Metsad hukka taga, nüüd inimestel näha ei ole, aga on suured kraatrid. Seal kaevandatakse siis üks tugev materjal, graniit või kõik, mis see võiks olla. Spetsiaalmaterjal, et see täita siis see trass kogu ulatuses ja seejärel saab alles hakata peale reelse paigaldama, et need ka seal püsiksid. Siis on veel tuha, mis on asfalteeritud, paari meetri ulatuses peab olema siis raudteede kõrval, lisaks aiad, et loomad ei jookseks ette ja edasi, eks siis me ökoloogiat kõvasti häirime selle tõu. Lisaks on see väga-väga kulukas ettevõtmine. Või siis nii-öelda mägistel aladel, kus siis on mägede õhkamine, hästi suur tööstusaru, kus siis õhataksegi miidiga kaljusid, et siis ehitada siis raudteed nende vahele. Jällegi hästi suur siis juba tööstusaru. Küll aga Skyhul me saame tõusta metsadest kõrgemale, majadest kõrgemale. Meil on vaja ala, mis on vaja nagu nii-öelda tugevdada ainult siis vahetuged jaoks, kui me oleme kõrge, me võime need vahetuhad alates seal 400-500 meetrist kuni mitme kilometrini nii-öelda vahedega luua. Eks siis see on enam kui 10 korda, isegi 100. Võtame me maad vähem kasutusele. Lisaks seal Skyway liini all saab kõik muu elada, kasvada, inimesed kõndida ja need edasi. Eks siis mõtame tegelikult õhku teoreetiliselt ja siis tugid alasid on vaja. Et jah, selles suhtes on see väga äge tehnoloogia. No nii, aga tänaseks lõpetamegi. Me oleme jõudnud siis turvalisuse juurde. Jätame meelde, et turvalisuse punktist me alunegi järgmisel korral uut webinari. Kuna lihtsalt uudised on põnevad ja on vaja näidata, mis on toimunud vahepeal, siis meil läheb veidi kauem vahepeal. Ja juba lihtsalt ühe webinariga kõike seda teile edasi anda. Küll aga ma alati püüan anda parima. Loodan, et te jäite rahule. Ja kui on küsimusi, te saate alati küsida ja võite küsida ka pärast loomulikult uuel webinaril. Oluline on, et me saaksime vastused ja siis ikka muu parem on, kui siin webinari esitleja neid küsimusi vastama. Igal juhul järgmine kord me kohtume mitte nüüd küll teisipäeval, vaid kolmapäeval, see on siis 10. mail ja algusega kell 6. Ehk siis sama kellaaeg jääb lihtsalt 10. mai ja... Minu poolt ongi kõik. Vaatan, et praegu ei ole, et kui kellegil on, siis ma korra ootan veel. Kas on siin äkki? Nii.
Rein küsib, millal esimene trass oli hea küsimus? Selles suhtes, et meil on, ütleme, trassid kui sellised on tegelikult valminud juba aastaid tagasi Ekopargis, nüüd siis Araabia Ühendemiraatides, küll aga kutad kommertstrassi, siis selle osas on Junitski annud tagasid, et on mitu lepingut konkreetselt allkirjastatud, aga kõige tõenäolisem on, et esimene reaalne kommertstrass loodakse hoopis Valgevenes, seal samas Marina Gorka lähistel üle ühe järve, kus siis saavad hakata turistid käima, et see on selline esimene, nad on küll tagasihoidlik, aga ikkagi täiesti toimiv kommertstrass, mis hakkab siis ka sisse tulekut oma. Aga no ma ise arvan, et lähima, ütleme, 3 kuni 5 aasta jooksul võiksime me näha küll juba hetki, kus trasse paigaldatakse üks pikemaid radu, alates 10 kuni 100 kilometriteni, ilmselt troopikamaades suurema tõenäosusega. Tean, et Venemaal toimub väga aktiivselt töö ühes kõrgonnas, aga no loomulikult Aasia ja Aafrika ja Araabia Ühendemiraadid ise ka. Et ka üks hange on käimas veel Araabia Ühendemiraatides, kus osaleb, et eks me kõike seda näeme. Aga no eelkõige meil on veel tegelikult oma jagu arendada. Meil on veel terve 15. etapp, mis nüüd 10. mail algab. Et see etapp on vaja veel arendada. Et selles suhtes tööd on oma jagu ja siin no, ma annaks küll veel paar-kolm aastat aega. Ja siis võtaks selle teema niimoodi põhjalikumalt uuesti ette vaataks, mis toimunud on. Aga mine tea, äkki juba varem. Aga olgu, kui rohkem küsimus on minu poolt ilusat õhtu jätku teile ja kohtumisen siis juba varsti järgmisel kuul, 10. mail ja kell 6. Ilusat õhtu jätku!